Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Andila mtsogoleri wa dziko linoyu pa Mangochi roundabout. Professor Mutharika anachoka mboma la Mangochi la Mulungu lapitali kukakhala nawo pamwambo wa chikondwerero cha mulako wa alomwe kwa Chonde mboma la Mulanje. Ndipo mu mzinda wa Blantyre, President Mutharika anatsogolera mwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna ya zaulimi a Rosa Fachimbilizi ndinso nduna ya zamalonda makampani ndi zokopa alendo a George Patridge. President Mutharika anachitanso zokambirana ndi nduna ya boma ya dziko la Scotland pa nkhani yolimbikitsa ubale wa dziko la Malawi ndi Scotland. Banki yaikulu pa dziko lapansi yalonjeza kuti ipereka $45 million zoti boma la Malawi ligulire chakudya kwa anthu 4 million omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Ndunayo na zachuma Joseph Mwanamveka ndiyo yanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe pomwe amawaziwitsa zomwe akambirana ndi bungwe la IMF komanso World Bank masiku apitawa. Zambiri mu ripoti la Austin Fukula. Mwanamveka ari kuphatikitsa pa ndalama zomwe World Bank ipereke nalo boma la China lati lithandiza ndi $3 million zogulira mpunga. Iwo aonjeza kunena kuti nalo bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD lipereka ndalama zonga zomwezi zogulira chakudya cha anthu omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Twatilembera apanga confirm kuti tilandira 45 million. Komanso madona zena bentakamba nawo ngati African Development Bank atuza kuti atipasa ndalama. Maboma ena ngati China anakuti atipasa $3 million kuti tigule yogula amene agula chakudya kweni mpunga. Komanso atikhululukira ngongoli $20 million kuti mene sitilipira so yayi imene anangotipasa. Pazamkumano ndi bungwe la IMF nduna ya zochumayi yati bungweli ladzipereka kuthandiza Malawi kubwezeretsa chuma mchimake. Mwanamveka atsutsa kuti mmene akumana ndi IMF ndiye kuti ndalama ya dziko lino ayichepetsa mphamvu zake. Tapita kwa IMF World Bank tinakhala pansi ndi kukambirana. Tagwizana kuti tikonze nkhani ya ma reserves athu kapena exchange si devaluation. Chifukwa tahesabu kumbuyo uku tapanga devalue mapeto kwake kwa chaingogwabe. Komanso kusiyanisa kwa rate ya mabank ndi rate ya ku black market upezeka kuti kulirabe. Ndiye takambirana kuti tigwiritsenso ntchito zina zomwe tingathe kugwiritsa kuti kusiyana kumeneku kuchepere. Pakadali pano Mwanamveka ati ndizodandaulitsa kuti ngongole zomwe dziko lino lili nazo zakwera kufika pa 21.6 trillion kwacha kuchoka pa 4.1 trillion kwacha mchaka cha 2020. Apa ati boma lilengeza posachedwapa ndondomeko zoti lichepetse kuonongeka kwa ndalama za boma. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Pakadali pano boma lati lipitiriza kuthandiza alimi ang'ono pofuna kuti mdziko muno muzikhala chakudya chokwanira ndipo posachedwapa boma liyamba kugawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Nduna ya zamalimidwe ulimi wothirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Mbilizi yayankhula izi pa skulu ya primary ya Kalumbu mdera la mfumu yaikulu Kalumbu mboma la Lilongwe komwe amakhazikitsa ntchito yogawa zipangizo za ngongole. Maiso Chikhadzula ali ndi zambiri. Pozindikira kuti kuchepa kwa zokolola tikupitirira kukhala vuto mdziko la Malawi, alimi ang'ono aku Lilongwe adamvana zogwirana manja ndi kuyamba kusonkhana ndalama zogulira zipangizo za ulimi kuphatikizapo mbewu ndinso fertilizer kudzera kunjira ya resource mobilization ncholinga chota dziko la zinthu zambiri. Ichi nchifukwa chake alimiwa akwanitsa kusonkhana na 7.1 billion kwacha zomwe ziwathandiza kugulira zipangizo za ulimi ku kampani zovomerezeka kusatiza nyengo m'misika. Mawu ake nduna zamalimidwe ulimi wothirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbilizi omwe anayamba ayendera kaye katundu osiyanasiyana mwa makampani amaonetsa omwe kuphatikizapo Awaneka Fund komanso kampani zogulitsa fertilizer andi zosangalatsa kuona kuti
okha alimi aganiza kusonkha ndalama yogulira zipangizo za alimi kuti azitokolola zinthu zambiri akalima. Pamenepa Faye Chimbilizi atsimikizira alimiwa kuti boma liwathandizira kuti akwanitse kukolola zinthu zochuluka n'cholinga choti m'dziko muno muzikhala chakudya chokwanira. Mwazina Ambilizi alangiza makampani ogulitsa mbewu kuti alingalire zofewetsako mitengo ya mbewu zomwe amagulitsa kwa alimiwa. Iwo anatsimikiziranso alimi m'dziko muno kuti posachedwapa boma liyamba kugawa zipangizo za alimi zotsika mtengo. Zokonzekerazi ife tikukonzekera kwambiri ndipo ziperekedwa komanso ndinene kuti ndondomeko yake ikhala yoyenera kuyambira magulidwe a fertilizer ndi mbewu ndi kaperekedwe kwa alimi. Alimi woyenerera alandira ndipo alandiradi. Ntchito imeneyi imene apanga alimi akunoko ku Lilongwe DD ndiyo dabwitsa. In fact mene amandiuza kuti ndibwere ndizakhale nawo pamwambo umene nafunsa kangapo kuti mukuti ndalama ndizingati 7 billion asonkha okha alimi. Ndi chinthu cha mtengo wapatali. Nyengo ino ndi nyengo yowawa kwambiri. Munthu kuti utenge ndalama zapadera kumasunga alimi wazipereka. Ndeni ntchito yofunika kwambiri chifukwa azikusonyeza kuti alimi amene wawa chaka chinocho akolola ndithu moyenerera. Ndiye ndi zinthu zokuti ifeyo ngati unduna wa zamalimidwe tikuyenera tilimbikire kwambiri. Mkulu wa bungwe la One Acre Fund lomwe ndi limodzi mwa mabungwe omwe agwira ntchito limodzi ndi alimiwa Alavu Mtsitsi ati bungwe lawo lipitiriza kugwirana manja ndi boma pothandiza alimiwa kuti azikwanitsa kukolola zinthu zambiri m'dziko muno. Ifetu utenga wathu ndo wafupi kwambiri kuti One Acre Fund timayika alimi patsogolo. Chotero kuti chilichonse chimene timachita One Acre Fund timafuna kuti mulimi akhale patsogolo ndipo apindule. Ife tikulonjeza kuti tigwira ntchito ndi boma kulithandizira kuti m'dziko muno mukhale chakudya chokwanira mu ntchito za zingapo zimene timagwira. Ntchito yayikulu imene tabwerera pano ndi yogawa mbewu ndi fertilizer ndi zipangizo zina za ulimi pa ngongole. Ntchito zina zimene tikugwira mothandizana ndi boma ndizoonetsa kuti nthaka ibwerere mchimake, tibwezeretse chonde mthaka komanso kuti alimi akamapanga ulimi wawo akwanitse kupindula. Ntchito yomwe alimi aku Lilongwe amachita pansi pa khonsolo ya Lilongwe ya Resource Mobilization pomwe amasonkha ndalama ndi kumagula zipangizo za ulimi idayamba mchaka cha 2009 ndipo ikupindulira alimi oposa 40,000 ndipo ikumbezekanso kufalikira maboma ena a m'dziko muno. Ntchito ya chaka chino ayikhazikitsa ndi mutu woti kulimbikitsa kuzidalira pakati pa alimi pokhala ndi chakudya chokwanira komanso kukhala kuzidalira pa chuma. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Kazembe watsopano wa bungwe la European Union kuno ku Malawi a Daniel Arist ati iwo apitiliza kulimbikitsa ubale pakati pa bungwe la EU ndi dziko la Malawi umene ukhale ukulowa chaka cha 50 chiukhadzikisireni. Poyankhula ku msonkhano wake woyamba ndi wolemba nkhani, Kazembeyu anati akufunitsitsa kuti alimbikitse chitukuko chomwe chinayamba kale kuphatikizapo ntchito za mphamvu za magetsi, maphunziro, ntchito za mtengatenga ndi zina. Nayo Miriam Kaliza ndi nkhani yonse. Pa msonkhanowu Kazembeyu analongosola kuti bungwe la EU lagwiritsa ntchito ndalama zosachepera 400 million pounds mu ntchito zokhudza mphamvu za magetsi kuti anthu ambiri azitha kupeza magetsi otsika mtengo komanso azisamalira chilengedwe, ndipo ndalama zosachepera 100 million pounds zomwe zakhala zikupita ku mapulogalamu othandiza mabizinesi ang'onoang'ono makamaka omwe amayendetsedwa ndi amayi. Poyankhula za mavuto asachuma omwe dziko la Malawi likukumana nawo, a Arist anati ali ndi chiyembekezo kuti zinthu zikhala bwino chifukwa boma la Malawi layamba kale kukumana ndi mabungwe othandiza pachuma ngati International Monetary Fund IMF zomwe akuti ndi zabwino. Kazembeyu anapitirira kuthokoza Malawi chifukwa chochita chisankho cha mtendere ndi cha dongosolo chomwe chinachitika pa 16 September, ndipo anati anthu awo omwe amayang'anira zisankho adapereka ripoti labwino kwambiri la mmene zisankhozo zinayendera. Kazembeyu anakambanso za kufunika kwa atolankhani ponena kuti atolankhani ndi ofunika kwambiri poteteza demokrasi komanso kuongolera ntchito zina za boma. Poyankhula m'malo mwa atolankhani wa mpando wa bungwe la atolankhani la MISA Malawi, a Gordon Matonga anati msonkhanowu ndi ofunika kwambiri chifukwa ulimbikitsa ubale wapakati pa atolankhani ndi abwenzi achitukuko. Ndikufunikira kwambiri kuti
mabungwe amene amagwira ntchito ndi atolankhani pafupi tizikumana ndikukambitsana kuti kodi ubale wathu ndingamawatukule bwanji. Anthu kawiri amona ngati atolankhani timadziwa china chilichonse chimene chikuchitika, komano choona chake nchokuti ngati ife atolankhani timayenera kuti tiziphunzitsidwanso ndi anthu amene ali ndi nkhani zimene afuna kuti anthu adziwe. Ndeti amakumana chonchi pamene timatha kumvetsetsa bwinobwino kuti kodi mfundo zimene ayiwo afuna kupereka ku dziko ndi zoti chani, komanso mafunso amene tinawo ngati ife atolankhani angatithandize bwanji kuti tipeze mayankho. Nde kukumana kwa lero kunalinso mwayi kuti ifeyo timve zimene ayiwo akonzera dziko, komanso tiafunse mafunso mocheza, komanso pena formale kuwafunsa kuti kodi mapulogalamu awo ndotani. Ndiyamikire kwambiri bungwe la EU kwa zaka zambiri lathandiza kutukula atolankhani Malawi kuno, akhala apereka maphunziro a atolankhani komanso mapereka even mphoto kwa atolankhani amene achita bwino mu atolankhani wawo. Nde izi zathandiza kuti atolankhani zipita pasogolo, ndikukhulupirira kuti zikhala zokupitirira pamene EU upitirirabe kugwira ntchito yake Malawi muno. Kazembe Aristi adasinthana ndi Kazembe Ron Skenbach amene nthawi yake idatha kuyambirira kwa chaka chino. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Khaliza. Mkulu watsopano wa asilikali ankhondo mdziko muno General George Alexander Jaff Jr. wati ndikofunika kuti nthambi zachitetezo mdziko muno zizigwirira ntchito limodzi komanso kugawana upangiri pa ntchito zachitetezo. General Jaff Jr. amayankhula izi pamwambo omwe amatsanzikana ndi mkulu wakale wa nthambi ku Kamuzu Barracks mu mzinda wa Lilongwe. Charles Wahara ali ndi ripoti. Poyankhula ndi MBC utatha mwambo, mkulu watsopano wa asilikali ankhondo mdziko muno General George Alexander Jaff Jr. anati ndondomeko za makono za nkhondo komanso zogwirira ntchito asilikali zimafunika kuti adzilumikizana ndi kugawana upangiri ndi nthambi zosiyanasiyana zachitetezo, makamaka pa zinthu zimene zimakhudza anthu monga ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi zinthu zina. General Jaff Jr. anatsindika kuti MDF ipitiriza kugwira ntchito mokomera anthu a mdziko muno komanso kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pofuna kulimbikitsa mtendere komanso kuteteza miyoyo ya anthu a mdziko muno. Matanthauza kuti tizigwira ntchito limodzi ngati ma security agents. I think mbuyomu panali ngati ka cold war kokuti timakayikirana awa polisi akupanga zawo, national intelligence akupanga zawo, ife tukupanga zathu, sitimafuna kupanga share intelligence information. Panopo as a commander of Malawi Defense Force ndifuna ndipange encouragement tizigwira ntchito limodzi because ili ndi dziko lathu. Iwo ngatali ndi zisinzimezo tigawane so that we can enemy wathu itithe kumpanga bwino tithe kumpanga trace. So that is what I meant by working together. Izo takhala tikupanga kuyambira kale pali cyber security threats, komanso tikufuna tuone kuti illegal migration titese, komanso illegal mining dizina zotero. Mukudziwa kuti mdziko muno anthu akungolowa kumapanga zosadziwika bwino, makumba magolide chani zimenezo tikufuna titese. Tikufuna ndithu Amalawi apindule, ifeyo tikhala patsogolo kwanisa kuti zimenezo zithe. Pamwambo, mkulu wakale wa asilikali ankhondo mdziko muno General Paul Valentino anapereka lupanga la ulemu komanso la ulamuliro kwa General Jaff Jr. kuonetsera kusinthana mphamvu komanso kupereka ulemu wa utsogoleri. Panali mwambo wapadera omwe akuluakulu ena asilikali mdziko muno anayendetsa galimoto lapadera lomwe linatulutsa General Paul Valentino, zomwe zimatanthauza kumaliza ulamuliro wake pa asilikali ankhondo mdziko muno. Pa 5 Oktoba chaka chino, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anasankha omwe anali Lieutenant General George Jaff Jr. kukhala mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno. Zitatha izi, mtsogoleri wa dziko linoyo anakonzanso mwambo wapadera wopereka nyota kwa General George Jaff. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.